Icya kabiri ni ku kibazo ca Kongo na M23. M23 je twarihuriye ico gihe, turavugana neza, barambwira bati: "Turashaka amahoro." Muri Abakongomani batego, none muri Abakongomani, kugira mwizeze leta ya Kongo yuko muri Abakongomani mutari Abanyarwanda, mwogira icizere yuko ata mugambi wo kugira nabo Burundi kihari, bakazana barya abantu bakabaduha. None bariko bakoresha iki? None twovuga nk'ubu bariko bakoresha iki abo rwaruka bakuye imahama, bakaruja kwigisha igisoda, bakarujana muri M23? Abo état-major général iri hajya i Kigali birazwi, twama turiko turabivugana. None ariko bakoresha iki? Rero nzocungira ku rubibe, nibantera tuzokwivuna. None twugurure umutwe w'umuntu w'ugwa ngahe? Erega hari ikintu kigoye, wuguruye bace bazanamo babandi baje guca imitwe abantu. None tuzoca turi hirya ibiganiro. U Rwanda n'Uburundi murazi turabavyara, tubivuge uko. Aba officiers bo mu Rwanda benshi bize i Burundi, bize i Burundi, turazinanye twese. Aba officiers b'Abarundi n'aba officiers b'Abanyarwanda barazinanye, amatelefone bariko barandikirana. Nta kintu Burundi bufise busaba kindi, nta politike ivuga mu Rwanda n'Uburundi ntibumvikana, nta vya politike bihari, ni ico kibazo cyonyine. Narumvise perezida w'u Rwanda ariko aravuga ngo bo ngo nta ngorane zabo, ngo n'Abarundi ngo bugaye ruri. None twugaye uko nyene? Yego, nabazane. Je mbere navuze nti umunsi wo kubakira twuguruye tubakira, tuzosubira kugaba, bizoba biheze. None abujijwe n'iki kubazana? Cya kibazo ca Kongo cari ikibazo coroshe. Je nama ndiko ndabivuga, jewe mwarabibonye igihe ari je natwara abakuru, inama y'abakuru b'ibihugu bo mu karere. Je naburya naregerageje ngo ndabereke ingene batora umuti w'ikibazo ca Kongo. Uwuwe je ndaba abo bariko baragwana, umwe arondera iki? Ni igiki Kongo ihaye u Rwanda rutazosubira, rutosubira gutera? Mugabo iciza gihari rero ku Rwanda n'Uburundi ni uko nta Banyarwanda turigera tubuza kuza mu Burundi. Iyo bavuze ngo twugurure harya, nta kibazo, ntigenda uca hariya ku rubibe rwa Tanzania, urinjira, nta kibazo, kuko ho turashobora kubona neza ingene dukontorora abaje, ntaza w'inkozi z'igihe. Ziga nta mvura idahita, kandi ntawe uvuga ngo duhane amahoro batashwaye. Hari abakundana batashwaye, yego, n'abana mu miryango barashwana bagakunda. Mbwana baremesheje ngo umenga ibyo butare rirya timbi nta muntu yari gushobora kurimera atari umukuru w'igihugu, kuko n'ahantu harimo amahera bashobora kugura uwo ari we wese n'iterabwoba rikajyamo. Burya mwiyumvira yuko Uburundi ari uko budafise amahera mu igitoro, ni uko hari hatimbitse kubera ubusuma. Hajya atuzanye igitoro pasi, abantu hajya hariho abaza kwiyahura, bararondera niyo ijya logiciel iyo tutayikoresha hanze, ndazi ko baba barayigomwa. Nawe muri aba journalistes, nicyo kibazo ndababwire, ibintu mubibonye mugire icyo mubona. Mwe mwarabonye, muramaze kubona ama stations ariko arubakwa muri ubu Burundi menshi arenzeho. Mbwira ahantu urazi ko ata gitoro kihari, ugaca uja kwinvestisa imiliyoni amajana n'amajana, ugaca uyashyira muri iyo dolari atakihari. Hanyuma mwavuze ikibazo cy'abenegihugu bahora bashorera nko mu Rwanda, ubu batagira iyo soko, batakironka. Hariho ikiruta ikindi, amagara aruta byose, ubuzima bw'abantu. Rero burya ntimugire ngo ni mwebwe Abarundi mukimbaza, n'Abanyarwanda bahora banyandikira. Burya abenegihugu bo mu Rwanda je banyandikira bakambwira bati: "Ntiwovyorosha ukatwugurira tukaza guhaha?" Je ndababwira nti ikosa je ko ntegerezwa gukingira abenegihugu. None wewe ubutegetsi bwanyu ntimwobabwira bakazana icizere yuko ata mugambi wo kugira nabo Burundi kihari, bakazana barya abantu bakabaduha? None bariko bakoresha iki? None twovuga. Nk'ubu bariko bakoresha iki? Abo rwaruka bakuye Mahama bakaruja kwigisha igisoda, bakarujana muri M23. Abo état-major général iri hajya i Kigali birazwi, twama turiko turabivugana. None ariko bakoresha iki? Kubera iki atobaduha? Nico kibazo. Je navuze nti nibabe barakuremera, nta kundi, jewe nzocungira ku rubibe, nibantera tuzokwivuna. None twugurure umutwe w'umuntu wugurwa ngahe? Erega hari ikintu kigoye, wuguruye bace bazanamo babandi baje guca imitwe abantu. None tuzoca turi hirya? Abantu bazoca bavuga ngo wewe niwe wagiye kugurira umwasi, none raba ivyo tubonye. Nico gituma rero n'ubu kandi nta kuvuga ngo ibiganiro ntibiba. Ibiganiro u Rwanda n'Uburundi, murazi, turabavyara, tubivuge uko. Aba officiers bo mu Rwanda benshi bize i Burundi, turazinanye twese. Aba officiers b'Abarundi n'aba officiers b'Abanyarwanda barazinanye, amatelefone bariko barandikiranira, barazinanye. Urumva ko n'Abanyarwanda nanjye baranyandikira, nkababwira nti none nimuhanure uburongozi bwanyu namwe, hanyuma tubiheze. Nta kintu Burundi bufise busaba kindi, nta politike ivuga ngo u Rwanda n'Uburundi ntibumvikana, nta vya politike bihari, ni ico kibazo cyonyine. Narumvise perezida w'u Rwanda ariko aravuga ngo bo ngo nta ngorane zabo, ngo n'Abarundi ngo bugaye ruri. None twugaye uko nyene? Yego, nabazane. Je mbere navuze nti umunsi wo kubakira twuguruye tubakira, tuzosubira kugara, bizoba biheze. None abujijwe n'iki kubanzana? Ico nico kibazo yo kwishura. Ico rero si je ndacishura. Je mvuga nti kubona yase kubarungika ni uko afise igikorwa ashaka kuzobakoza ku nabi y'Uburundi. Igihe rero bikiri uko, ntituzovyumvikana, biragoye. Urumva rero uvuga ngo mpa amahera mugabo wica abantu ngo ndashoye, bica bigorana. Ku kibazo ca Kongo, hariho ibiganiro biriko biraba. Nivyo, cya kibazo ca Kongo cari ikibazo coroshe. Je nama ndiko ndabivuga, jewe mwarabibonye igihe ari je natwara abakuru, inama y'abakuru b'ibihugu bo mu karere. Je naburya naregerageje ngo ndabereke ingene batora umuti w'ikibazo ca Kongo. Uwuhe? Je ndaba abo bariko baragwana, umwe arondera iki? Ni igiki Kongo ihaye u Rwanda rutazosubira, rutosubira gutera? Hanyuma ico kintu u Rwanda ruravuga ngo ni FDLR. Cavuga nti FDLR rufata ko ari umwasi wa twese, ni uwa Kongo, ni uw'u Rwanda, ni uw'u Burundi, ni uw'akarere. None rero usanga FDLR ari ituma u Rwanda rutera Kongo, twese mu karere tujane ingabo tuyirwanye gushika tuyiheze. Ico gihe u Rwanda ntiruzara kuvuga ngo zoterwa. Ico icya kabiri ni ku kibazo ca Kongo na M23. M23 je twarihuriye ico gihe, turavugana neza, barambwira bati turashaka amahoro, muri Abakongomani batego. None muri Abakongomani, kugira mwizeze leta ya Kongo yuko muri Abakongomani mutari Abanyarwanda, mwogira iki? Dusanga umuti ni uko baja mu ikambi, hanyuma bagatangura umugambi w'amahoro. Turumvikana, baravuga bati none habuze iki? Baca bavuga bati twebwe bashatse ko badushyira ahantu ata buzima buhari. Ni hehe? Ahitwa Sabina. Ndavuga nti reka tuze kuvérifier turabe. Nca ndungika ingabo ngaha, ziragenda, bararaba, basanga koko nta buzima bubaho. Jewe nca ndagenda i Kinshasa, ndabwira bwa bundi ingorane aho ziri zihagaze, ko hajya ahantu nta buzima buhari, rondera ikindi kibanza bojamo kirimo ubuzima. Duca dutora ahitwa Rumangabo. Turavuga tuti rero muca muri processus y'amahoro muri Congo, intégration, démobilisation. Hanyuma hageze ko baja, twamaze no gushyirayo ibintu bikenewe, amazi yari ariyo, hageze ko bajayo niho byaciye bipfa, baca basubira mu ngwano. Jewe ku bwanje ndavye ingene twaganira, umwe wese ivyo avuga ico gihe, muribuka ko na leta ya Kongo yavuga ngo ntibashobora kuganira na M23. Je nanjye ndabaza, none ko ari Abakongomani muzobatahe? Hama baca baravuga bati nibemera koko kudéposer, gushyira hasi ibigwanisho, bakemera kuja muri iyo processus, ati natwe turemeye kuzoca tugirana ibiganiro. Urumva ko inzira yari yuguruwe. Basomye ingwano rero, je no mu ngaruka hahandi nyene, niyaba ari ikibazo ca FDLR, twese akarere tuvyumvikane, tugende twite iyo migwi yose iriko yononera Kongo, tuyigwanire, yaba iy'Abaganda, yaba abo muri Sudani. Erega burya hariyo nabo muri Sudani, Abaganda, abavuye Buganda, abavuye Burundi, hariyo ibintu byinshi. Twese tuvuze tuti tuyigwanye, Kongo ireke kubisibanira, amahoro azoca aboneka, kuko n'u Rwanda ruzoba rose amahoro. Mugabo je mvuga nti, ubwo aho twebwe tubona indwara niho ho vy'ukuri ikibazo ni iki. Uvuze ikibazo cyo numva cose kiroroshe. Abo bari mu veretro, si ukuja muri ivyo vy'inzego, bakaja mu gisoda, bakabona ko amahoro ahari. Rero uno munsi jewe nico gituma mfise icizere. Murabona yo mu veretro bariko bagira ibiganiro i Doha, ntuzeye leta ya Kongo n'iy'u Rwanda nabo i Washington. Ubu baramaze kutubwira ko itariki 4 bazosinya amasezerano. Mbere naje barantumiye ko nzoja kuyarorera na jewe, urumva Burundi, kuko murazi u Rwanda n'Uburundi na Kongo dusangiye vyinshi: dusangiye CEPGL, turasangiye urugomero rw'umuyagankuba. Murazi ngaha mu Burundi hariho IRAZ, ya Institut de Recherche Agronomique et Zootechnique. Dusangiye vyinshi. Birumvikana ko Uburundi rero ni kuba umurorerezi, ni ibintu bisanzwe, kugira ngo ejo turabe ko dusubira kugira ya communauté dusangiye, kandi ibyo bibazo bizoca bihe.